Mas saib saib tso kiag khub no na. Tham tham hauv coj los tso kiag no na. No sib ntsib ib zaug na. Sib ntsib ib zaug tus sab tid tau ntshai me ntsis lawm. No 30 ces thiaj rov qab muab rau sim dua. Nyuj tseem yuag yuag xwb. Phiab nej ib ob tug hluas tuav pas, tuav tuav pas. Yog neb maj tso los na. Rub kiag los ze. Nkaus kiag no ntag. Nrau kiag no na. Yog nej tus nqa pas mus nyob ze zog mas txhob tuav maiv mas tus nqa pas na. Nrau lom zem tiag tiag na. Xyuas nplees plaws ib teg ntag. Lom zem tiag tiag na. Sib ntsib ib zaug lawm tiam sis zaum no saib zoo cas na. Ob tug no nyuj txiv tub xwb. Nrau ib pliag pom qhov zoo saib lom zem xwb ntag na, hnub no na. Nrau tiag tiag, tus no nyuj tshiab, ob tug no nyuj tshiab yam. Tus dub sab nrad, tus ntev sab nrad yog tej zaum yuav xub los nyob me ntsis lawm. Sab pem nyuam qhuav los tej zaum muaj tau 10 ntau hnub no xwb. Tiam sis nrau tiag tiag na, tsis xav chaw li ntag. Nrau li no xwb ces tsiv tshaj plaws li nyuj tshiab na. Tiv tiag tiag na. Lom zem tiag tiag na. Zaum no sab na, zaum no na. Sab lawm na, zaum no saib tus twg txiav txim na. Tam sim no. Nrau txhob txhib os. Nrau lom zem xauv npo no xwb na. Peb ces pom nyuj pob tw xwb, nyuj tsis kam tig tuaj li. Muab rub los xwb ces yeej tsis co thiab na. Nrau siab ko nws yawm kuv mus thiaj raug os. Nws nrau siab tab yog nws yawm mus thiaj raug hauv hauv os. Me ntsis deb xwb yog mus hauv ko tso mas. Lom zem xauv npo xwb na, yog peb nqis los kiag hauv no na. Nqis los kiag hauv no es saib seb yuav pom zoo npaum cas na. Nrau haib tiag tiag khub no na. Nrau tiag tiag li, tus no nyuj tshiab yam paub chaw tshaj plaws na. Paub koj tshiab kuv tshiab lawm. Nyuj txawj kub yam yam ntag na. Txawj kub tiag tiag na, tiam sis tsis muaj zog yam yam ib txwm tsis muaj twg, tsis muaj tau muaj twg muab tau li na. Lom zem zoo saib tiag tiag na. Cov siab loj loj xwb tus tswv na. Tus sab pem yog txiv ntxawm, tus sab nrad yog tus tub tus xwb. Nyuj txiv tub xwb, zoo saib tiag tiag li ntag. Xyuas kiag, zaum no yuav raug na. Thaub thaub no tus twg txawj yuav raug ntag lauj. Nti zog na. No no thiab ces me ntsis tshee me ntsis co na, cov tsoom saib lam saib, tsoom saib lam saib na. Yog tshoj kom mus mas. Ob yawg Tshoj ne, thawb nyuag pob tw na ne. Thawb nyuag pob tw na. Lom zem tiag tiag, tus no sib luag sib phim tshaj plaws lub zog na. No no thiab tsis tshee thiab ces yeej me ntsis ntshai nyuj tsawv, yeej me ntsis tshee xyaw thiab. Zaum no tsoo kub, zaum no tiag tiag raug zaum no ntag. Nkaus kub ob npawg. Nkaus kiag, nkaus kiag. Nrau ntev tiag tiag li na, tau muaj 6 fub los lawm. Yog na, yog dhia li thaum ntawd ces peb zam hlab yog. Yog Tshoj na, thawb nyuag pob tw na. Zig koj dai ua tau. Yog khiav muaj khiav na. Khiav na. Xav kom muab koj ntag. Tiag tiag na. Cov tes yog nws thau ua muaj los yog thau khiav tus dub na. Kev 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 kev. Xov. Zoo saib tiag tiag na. Tus no xoom xais me ntsis lawm.